Servis. Ngapain ke sini? Bânnè ngakan ghi' buru. Lah, nemmo odâng. Ini biasa, teman-teman, diservis. Ini pagarnya, ya. Sè dimma sè maghâr, Ji? Wah. Rèya. Ya. Sè mèra aja. Buh, lengkap peralatannya, guys. Apaan di sini? Buh, ma' bâdâ anu, nang. Anu butol, lah. Beli. Beli. Beli apa, guys? Pak Nyer, guys. Hah? Bisa apa sih, Pak, sini, Pak? Bedeng, bedeng kok. Empa nyongngo' YouTube dâggi'. Anu, tako' bellin, Ji. Duh. Alang, roh, jhâ' ghun dek-meddek. Judi dan bermabuk-mabukan. Iyâ, ta' ghuli sakalè. Maèn kan bârâmpa, na' saghâmi', na'. Palang. Palang. Ini servis kokor, guys. Ada, ada, guys, ada, guys. Mantep. Belum kabeh. Èkabelli. Kala' di bâbâ. Duh. Kokor, guys. Sè budi padâ, no? Arapa? Kala. Mè' pakala kana'. Tadi berarti bosan di sekolahan ya, tuh, saya meruah. Orang di luar. Bagian anu, guys. Yo, kalau nyuwun bensin kok. Kunci buka pakai kalah, Ji. Aduh, lu. Arapa kèna? Ca'na ghun 20.000 kèna la mènta ka Dika marèn. Sapa nyambi, yâ? Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Duh, maju. Berapa? Ibu? Iya. Kan kenal? Bo? Bhender, Bah. Sayangan sè kamma sampèyan, Bah? Sè mager. Oh, bagus. Berarti sayangan sè calè. Dul, Dul, ya, Dul. Bu? È kamma, Bah? Salajân tadâ'. Mon ka Mas Dedet cora' ta' anu. Cora' ta' anu, keplesran Mas Dedet. Kan ngerap kan ta' teman, anu, kala ta' apa? Kala ta' apa, Cok? Kala ta' marghâ. Kerèongan. Palang. Ini, Cok, pegghel kana', mellè polè sapè kana'. Hasil telor ibu tekor, pas mellè sapè polè. Mellè telor sato, maksud kan 50, Pak. Iyâ, ta' arapa mon ghun 50 la sabâ' lem jok padâ. Itu plastik. Yâ engko' bi' ko' ka dâpor, yâ anu ka kompor gas. Langsung odi'. Duh, palang. Tapè kan ollè nengko' rowa, sè odi'. Kèng ta' toman sampè' ècapo' sampè'. Nèka kan, nèka. Ècapo' no. Oke, guys, ini sudah capek yang megang, guys, terlalu kenyang. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.